Agus inis an lína tá Clare Spáineach ón eagraíocht Ghaeloideachas. A Clare fáilte rascaidí an Clare? Gur míle maith Darren siad as a haraslet. Okay, a Clare, rinne tú agus daoine eile in éineacht leat cuirí láthair ag Comhchoiste Oireachtais Todhchaí an fiú ceathrú lá de bhí Aibreáin in maidir leis an soláthair atá an do Gaelscoileanna in Aibreain. An féidir acu thuirt don faoin méid a bhí le rá gut agus ag na daoine eile ag an Comhchoiste in a Clare? Cínte, tugadh cuireadh dún dul ann le Labhair Clare maidir leis an éileh don Ghaelscoileacht nach bhfuil á hásamh ag an Stáit. Agus bhí trí eagraíochta láthair ag an seisiún ag a raibh mise, bhí Ghaeloideachas, bhí an bhForas Pátrúnachta agus bhí conran na Gaeilge, mar tá trí eagraíocht ag obair i gcur lena chéile ar an bhachtas Gaelscoil for all ag éileh gombeach Gaelscoileacht ar fáil de gache duine. So, Labhair mise maidir leis an trí leibhéal, mar tá muidne phlé leis an trí leibhéal mar eagraíocht. Labhair mé faoine na níon rí mar bhunchloch an Todhchaí agus nach bhfuilach caige trí níon ra ann in isis leis muid an Ghaeltacht atá feimú go thomláin trí Gaeilge de réir survey a d'fhoilsigh an Ryan Lanny is de fiche trí. An sin Labhair mé faoin próséis bunathe scoile ag an mbun leibhéal, mar tá lucht na Gaelscoile faoi bhuiomhan táiste an sin mar má tá scoileanna eile sa cheantar hena féin fiúmór bhfuil Gaelscoil sa cheantar má tá spás sna scoileanna rathan ní léon deis ann le Gaelscoil a bhunú. Fiú dámach pobl ann atá á luach. Agus is mar chéile atá sé ag an iarmhán leibhéal ach tá castacht sa bhreis ann freisin, mar tá an rainn ag brú múla an éanad áta bhfuil muidne mar eagraíocht de ceappa gur fear bhád gomach an cead Gaelcholáiste neamhsplácha a bhunú agus gur sin atá daoine an pobl. Tá is gom ghfuil caint le blian ar leid in nuas arénos faoi policy éineacht scuag nua eile las muid an Ghaeltacht ach ag an am céine dógur ar a stát ar an antar éineacht John McCue a cúpla blian ó hen gúil sé mar scruch an líon daltaí ag freastal a Gaelscoileanna a gúbailt agus léime ar toris puncaí inniu go bhfuil leidú an líon ó haibh an líon daltaí ag freastal a Gaelscoileanna na cúpla bliain nuas. An bhfuil bhfuil an nóhan deireadh ag teacht an roinnt éineacht dar léamh ó haibh scoileanna Gaeilge nua a bhunú? Tásúla an go bhfuil siad daríar a faoi ach tá siad a gus go cínte. Dógur an Aibreain McCue Comhach sin mar sprocach sílam cheirad bliana ó hin inis agus tá muid fós a fánacht ar an policy sin fáil si, tá muid fós a fánacht ar roinnt den ochar tuairiscí atá le cur mar bheann ólis faoin policy nua le bheith fáil si agus níl éon dul chun cín á dhéanamh ag an rainn idir an dá linn tá gacrad curtha ar an méir ada vector daoine gotí go mé an policy seo fáilsethe ach ceann den na himnaí atá ar an maidir leis an policy céine ná ní dócha ag an pointe seo go mé an policy a breanú go sonrach ar soláthair nua a bhunú ag an bun leibhéal nó ag an iarmhán leibhéal. Tá sé caintear cur leis na scoileannaí atá ann rud atá go bra má tá na scoileannaí sin in an aige agus má thugtar na takeíochtaí chuí dóibh ach níl caint ann maidir le soláthair nua a bhunú agus tá ceantracha ann go háirithe ag an iarmhán leibhéal nach bhfuil aon scoileanna ar fáil in achar réisiúnta taistil don na páistí. So Bei muid asú leis an dreacht policy eagtáil riviera na bliana seo ach tá sé tógáil méid an fada ama agus támuid ag éileh go gníomhách an Ghaeloideachas ar roinnt an a riachtanas seo lua seachas mé ní gá fannacht ar an policy le roinnt don soláthair nua seo a bhunú áit go dtigan muid go bhfuil gá leis. An bhfuil sé sin tótha an bhfuil is go fiú trééis an policy a heola go nach mé líon suntas a Gaelcholáiste nua nó an bhfuil sé níl is a gcuin an is cailtáin scéal?
Well, chur an roinnt stop le bonú scoileanna nua fihe dó. Bhí an chóras a bhí a feimú ó 2012 bhí sé lochtach ach ar a laid hiigmuid na ceantar ina amach deisinaí ann le scoileanna nua a bhanú. Ach an sin dógur siad cupta bliain ó hin nach meach aon scoil nua á manú fiús na ceantarcha a bhí ar na listaí acha ach go méidir se breanú ar síne a chur le scoileanna ratha. Níor tháinig aon fógra breise wethe bhaid sin amach agus tá muidne ag éileamh gomach choras ar le ann ar aon nós le scoileanna lán Ghaeilge a bhanú agus gomach se sin bunathe ar éileamh agus inmhúnatheacht na scoileanna sin seachas díreach bunathe ar daoine a bheith fás I ceantar ar le. Mar is ceistile ar fad I an ceartatá ag páistí idechas lán Ghaeilge a bheith acha ó níonra go sscoil go hior van sscoil agus caithí an rain breanú ar mar ceistir le. Agus an is a goin caihanna mé an policy don inscus a gweige seolta mar tá is a gom like bé ulteilcán either im líana nó go luú an bhrín se hiún so seans go mé ulteilcán réamh an ceola agus go mé sé cortha ar an méar fada a ríis. Sin an timlí atá an agus tá roinnt don na polytóí a bhí a láthair ag seisiún an Comhchoiste Oireachtais hééis an ceist díreach a chur ar an Ghaeloideachas céint dáta ar mé an policy seo le feilsiú agus níl freigra feite acha. So támuid go fóil sa darcha is maidir le sin Phríora. Támuid a sú leis gur líana a bheith sé ach níl aon ann lína cínte tugadún ag an stáide agus níl dáta ar le lúta leis. Is féidir breanú siar ar an pí a cainte a rinnemer ilig ag an seisiún leis an Comhchoiste Oireachtais agus díreach ar buchas a chur aniuúil freisin don na polytóí a thug éistecht dún ar na ceistena tábhachtach seo. Mar tugann se sin orú man don na tiismothirí ar fad a tatíhhir den na fachtas seo agus atá lerug scoileanna nua agad páistí. An féidir a rá céin polytóí a drastal an in Ní bheach na hanamnacha ar fád agam ach cínte gur bé agus ó snodí a bhí mar chathirlach ar an seisiún bhí an para ó cuomh ann ar an tír ara ó cuomh ann cuma agus bhí Catherine Connolly linn agus ceistena stúma acha ar fad. Agus in níos ar an lína tá Cormac McCashin an bhForas Pátrúnachta a Cormac fáilte rás go dtí an Clare? Gur míle maithfad a Darren. A Cormac rinne tú agus daoine eile in éineacht leat choirí láthair ag Comhchoiste Oireachtais daoine an fiú cethú lá de bhí Aibreáin maidir leis an soláthair an atá an do Gaelscoil in Éireann. An féidir acu thuirsim a Cormac faoin méid a bhí le rá agat agus ag na daoine eile ag an Comhchoiste Oireachtais? Keintse agus seachas go muidir coinfinn sa láthair, bhí muidir coinfinn éaspa sa láthair Gaelscoileachtas a tír. Bhí mé hénig leirt mar cathaoirleach a Gaelscoil mí agus ar sunna mór cantar se sin uireaisgurt na mí. In san cantar sin tá ceithre Gaelscoil lastig go 50 nóméid ó na chéile. So sin ní Gaelscoil na mí agus Gaelscoil na cile I Ciliaglan. Gaelscoil thulacht den ó go dún bóine agus Gaelscoil na ríthe a dún Chaplin. Agus idir an ceithre scoil sin tá breis agus 1,100 dalta ag freastal ar faoi láthair agus ba an líon dalta sin ag fás go 1,200 go luath amach anseo. Tá an ráta aistrithe ó na bunscoil na lán Gaeilge go dtí Gaelcholáiste gar do náid. Agus fágann se sin go bhfuil daltaí ag fágáil na bunscoile inniuil sa Gaeilge agus go siad a calúnt na hinúlachta sin ag a meán leibhéal tuis go bhfuil orthú freastal ar meánscoiliocht tríomhhéala. Sin chumú ar an eisteacht atá a dhéanamh ag a mbun leibhéal, tá sé sin ag teachsalach ar an chlár rialtas a bhfuil sin mar spruc ag Gaelscoil agus Gaelcholáiste a chur fáil na háitina go bhfuil éileamh mór orthú, agus leis an spruc eile sa chlár rialtas an líon daltaí sa Gaelscoil a rúbalt. Comhchoiste sin
ní éine se cílar bit nach bhfuil daltaí éineacht na mí in an seachtar meanad agus trí gaeilge nuairtá an strateis for hebléna gíar 4 milliún country a chothú nuairtá an stát agsúl le fithe fan géad de aircathe sa stát córas a bheith inúil sa gaeilge faoi fithe trocha a bheith an agus bhí muid a garda ceisna sa cúnair inné ar nó cad as bhfuil an stát agsúl leis go bhhaithí siad na country gaeilge seo trá ó bhfuil siad a chur bach orin school na lán gaeilge a chur fáil le freastal ar an éile atá an faoi láthair. So the an scéal céine the 5 na céine le cléistáil an ó ceire grúpa a bhí caint leis an Comhchoiste inné so sin cais an bhharige muo héanaar son éineacht na mí bhí Bertie léirtar son ar her curcaig agus bhí trúr ag léirt ar son an tulach mhór i lár na tíre. Na 5 na céine atá an tá na hibhreacha agan ní léon ar gontig aontaine leis an éilemh atá ar Gaelscoileanna na cantar sin ach an aibh atá an ná níl córas ar bit níl prósis ar bit go bhhéiteach le pobl ar bit dul agus iirita sa dhéanamh Gaelscoileanna a bhunú. Okay, chuki méid ras de sin a fan ná méid luí tú an tulach warren sin a bhfuil méid ceart chun rá go rastalín an réigiún sin leis na gá Gaelscoil na tá sa bhil an gcur? Tá, so tá leis na cantar seo tá tú stoid an ballach go bhéit tá tú a caint cinál hip kind of hip tá bhdum tá ag tepar man focal ceart a rá merla nó an gaeilge. Hypothetically, speaking, Don Burha, Gaelscoileanna ar bhun an seo nó an siúd, fóg an Gaelscoileanna sin an freastal ar an réigiún áirithe seo. So, détá a rá go bhhéití Gaelscoileanna bhunú sa bhil an gcur, détá a rá Gaelscoileanna a bhunú sa tulach mhór, détá a rá Gaelscoileanna bhunú sa Port Líse, agus gan éon áras. By Gaelscoileanna in an freastal cantar tastal, truca cuaig nóméid timppel ar an scoil. Agus ag breatar Comach an scoil lunathe bhog sin an freastal ar scoil na difriúla. Má hógan tú an tulach mhór mar hampla. Tá sé Gaelscoil lastig an achar tastal sin ón tulach mhór. So tá an Gaelscoil na tulach mhór hain, tá Gaelscoil an bure, éidir dure, achlún agus an dá scoil sa bhil an gcur. Tá beagach míle dalta ag freastal ar an séomhbhun scoil sin. Agus má cheasan tusa in éon cén den séomhbhun scoil sin aniu. Is cuma cén ballach a dhéonthá taistil, níl seacht agat ar Gaelscoileanna in éon cantar. So bóchar taistil ó fada le racarn, nó taistil có fada le béla hanrí, nó mar sinnde. Agus tá an gantanas I lár na tíre a hananta fiú ag an roinntachas iad féin maidir leis an Gaelscoileacht. It's an tuairis go bhí olbhathe mar cuid de holbúchan don policyintachas lá Gaeilge. Dahan siad féin goil barna faoi le sa córas idachas a lár na tíre ó héamh sa láthair lá Gaeilge de. So níl muidne ag éilemh in éon céidir na cantarcha seo rud éigen atá lasmuid an chlár réaltas, rud éigen lasmuid a folas figiúla an stát. Ach Phríora an rudatá tarlú ná gohfuil an stát córas a chur bacaran, mar ní léon deis ar fáil, ní léon nós imachta an chun dul agus scoil na nua a bhunú. Tá deireadh le aon deis a bhí an, fiú na Comhchoiste Pátrúnachta a bhí rite ó fés de dóigh go fé hain, tá sé sin tá an rééis sin hart, tá an réineachas a ráis gur bé go badús a an taon bhealach a dhéanadís sa láthair breise a chur ar fáil dúirtá sé tastal ná trína scoil na ratha a ás. I mochantar an éineacht na mí, béal duras le Gaelscoil na mí, tá man scoilán de ban an Comhchoiste Oireachtais, sin scoil nean bhirla, agus tá si a ggóil síne agus síne a chur leis an scoil sin, agus an sláthair man scoilíochta a cuineáil ag céad faoin géad bhirla agus ag nád faoin géad Gaeilge. Ní sé sin sásul, ní mud sáta ghlacha le sin, agus curmuid anúil go hán soléir donna buil ar an Comhchoiste inné. Nachhfuil nar cógamach aon cainteán faoi aonad tro satellís na aon rud eile, tá na hibhreacha agan, tá an taobh agan do Gaelscoileanna námsblach chun freastal ar na hibhreacha mór atá agan sa cantar seo,
agus tá ag tep ar an rialtas a pulas a héine winterach mór an nóire é. Yeah, maar doortje ta eile roinnt régiún in éan agus fiú cúpla áitina a dúsgur éan an sat ach taisagam nach rasaíonn sibh sa foras thuúsgur éan an sat. An bhfuil mór an winning na gcuibh sa foras Pátrúnachta go méid an policy don idigus gcuige lasmuid a gcuilteach go mai an onas go méach sé níos éascí Gaelcholáiste agus Gaelscoil na nua a bhuniu? Níl. Agus an fáil go marrá sin ná genu FOI chun teacht ar an na holbhachán ar dréocht follasí a bhí ag an roinnéadachas fuair agus níl tagart ar bit an. Níl an roinnéadachas iad féin ag dréochtú policy den intrachas lá Gaeilge agus ag ahand ein gá ná ein próséis ná ein ar curbe chun an soláthair lá Gaeilge a bhéadú. So níl éon údar dóchas agan go an stát chun dóile leis an ceist seo trí polasa an stát féin. Tá ein policy atá wet a Darren. Tá sé an a scríban go hifigiúil go siar go dtí policy an rialtas a let na Gaeilge go gábhfuil sa sé. Ach níd se sin gur gunnéonfi an stát freistal ar éile tiismathóid idirchas lá Gaeilge. Ní si a déine éonrún faoi, tá si sa glá rialtas, ní si a déine éonrún faoi, tá si sa stratéis fir blian, ní si a déine éonrún faoi, agus má hagad an policy an legad deireadh an policy idirchas lá Gaeilge amach agus nach mai ein tagart an dó bhog mis rá gur cur muama a bhí an in san rud ar fad. Tá rud amháin eile just le hahand an tinál seafóid agus an aib atá agan leis an státcóras an seo. Rud a haon tagart don túisceart ar ball agus chud an a fáimhide chud an éileh nachhfuil sásathe sa túisceart ceantucha ar nós túisceart féil first tá gála Gaelcholáiste sa tíim sin an cahar Comhchoiste Oireachtais first an iarthar. Is é urthar féil first an taon ceantar sa tír ina mai Gaelscoil nua ag oscail de mlína agus tá sé go híntach go mai an pobl sin an luachhuiid as an Gaelscoil den céad uair. Ach tá an scoil sin ag oscailt le takeíocht agus le muoinú ón stát an seo am lá clia. Tá an stát am lá clia ag éascú bunú na Gaelscoile lasmuid an stát agus ag an am céine tá an stát céine a bhfuil sé mar aimachú an líon country Gaeilge Áistrín an Gaelscoil a bhfuil sprucanna nua áúirt is Jack O'Haven aircathe don státcóras a ardú agus an stufse ar fad. Tá siad san ag chur bacarin agus tá si ag éascún rud lasmuid an stát. Curann se sin ulc orin. Ní dhéanamid aon ní ach bannachtaí agan don scoil nua in orthar féil firste. Ach tá sé cinál Jackar a hiiscint go bhfuil bach á chur air lastig an stát agus go si déine an rud sin a éascú lasmuid an stát ag an am céine.